Bunscoil an scoile I gabhile, bhí séasar páistí agin, chun rang amhain agus muintir amhain, agus tan bhirt sin go fáil linn I básna eile. Anis tá th céad páistí an saomh agus tá bhirt déag fáistí agin. Seo glentáise cean na ní glintí Aontroma agus tan saomh híon galanta arcan sé mar th farcanna aontaithe. Téan rud ná si get a bag ar heola ó Larnhála mar sin tá get a bag ar gulta. A gan am céarna áit deas na páistí bhí mu ag sugra. Tá gáháhan uair agin inis agus táid a fanad ar an trithú báhanna bheith áthrathe. mBaile sin tá níos scoil agin níos scoil brice. Chumid éirta si dethir beag lottery fund rint blintahan agus bhí an sin a thugáil leis an airgad a firmid. So sin níos scoil agus cuman ar scoile agus tugann muid anna ceoil mar osclainn muid an scoil dá rint grúpaí defriúla mar hampla ibríonn muid le gachaí grúpa. Tá teismir agus táthar agin na páistí áige agus grúpa dar bhain ceoil le céile sin deanan daine ceoil le taithrain páistí tá tú cothóg le coppla mí tá sé dabal bheittíon seo gáil de ceoil in Gaeilge agus Béarla. So sin agin teismir agus táthran an sin tá níos scoil lán aimseir agin Gael scoil. Agus níana Gael scoile chuann muid imeachtaí breise ar scoil ar fáil agus tá muid bunte le ógógras agus ógras agus an sin tá rangan an den daoine fásta. Tá muid beag dé bliana agus an áirí hacaid mar ceilú an dé blion sin go neanabit an TGMO nó an GCSE. Agus bhí níonar páistí agam me sé bhí a deagasc agus fur 8 acu áréalt agus fur an Daniela mar sin de chumé an cinnal bar is int ardúhíon ach tá muid a dúil le lansan leis na tóirí maithe sin. Agus fiú an aine seo tá broniún do daine nardaltaí a fur an Marcus Airde in sa tuaisceart. Agus is sílam an daine áige leis an marc sin ail go dtí seo líise ri mothers agus táid a dúil go jockey teola seici agus mé héan ag an broniú sin ar naine rud a bheith saint a jazztaí agus an taon dalta Bunscoil a bheits a fáil dúis ag an ócaid. Me sé rang sé agus rimmuid damhsa Gaeilge an sin. Sprálam damhsa Gaeilge agus bhí an ceoldá bíam sin a ggéascracht. Tá ceol sin aonteach fásta. Me sé ar rang seach. Agus bhí mé gceann damhsa Gaeilge mar a couple bhíochain agus sin stad mé agus thosaí mé ar éis an bblion seo. Is bralam an scoil seo mar is mBaile an Gaeilge leabhart agus an rud.